Наш інформаційний вечір триває. В ефірі другий випуск програми «Маріуполь онлайн». В студії для вас працює Яна Саванкова. Добрий вечір. І ми продовжуємо вас, шановні телеглядачі, знайомити з вищими навчальними закладами Маріуполя. І з цього приводу ми запросили до студії ректора першого недержавного гірничо-металургійного університету «Мединвест Політехніка» Олександра Поважного. Вечір добрий. Добрий вечір. Пане Олександр, ну а сьогодні мої колеги вже відвідали будівництво нового університету. Сьогодні ми подивимось про це сюжет, як там все триває, як там все відбувається. Ви так само були на місці. Розкажіть, будь ласка, що там і що з цього вийде? Як буде виглядати основний корпус Мединвест Політехніка? Ну, ви знаєте, ми вже не раз знайомили общественность і були на телевіденні в отношении того, як буде виглядати і учебний корпус, і, собственно говоря, весь університетський кампус. Звісно, це сучасне здание. Ми плануємо, замишляємо і реалізуємо це як університетський такий корпус, якого ще до нинішнього часу в Україні не було. Поскольку наряду с тем, что необходимо правильно построить все образовательные процессы, научные процессы, очень важно и чтобы то учебное заведение, учебный корпус, общежитие соответствовали современным стандартам. Если мы строим Европейский университет в Мариуполе, то, соответственно, и внешний вид, и коммуникационные все соединения, и применение компьютерной техники, и лаборатории, все должно быть на высочайшем уровне, поскольку соответствие европейским стандартам должно быть абсолютно во всем. Угу. Ну и зараз давайте мы подивимось, як триває будівництво. Як я вже зазначила, мої колеги побували на місці, і ми продовжимо обговорення цієї теми, тож увага на екран. Європейське університетське містечко розташується у самому центрі міста. Складатиметься тут комплекс із навчального корпусу, критого спортивного майданчика та гуртожитку. Наразі роботи із будівництва виконують 5 підрядних компаній. Головний учбовий корпус виконано повністю, польова основа, і ведуться підготовчі роботи для створення і заливки плити розтворка та переходу на нульовий рівень, після чого почнеться вже будівництво в сталевих конструкціях. Роботи з будівництва споруд ведуться паралельно. Більше 100 фахівців щодоби працюють над майбутнім 12-поверховим навчальним корпусом, гуртожитком та критим спорткомплексом. Наразі закладено котловани. Йдуть роботи по устройству фундамента спортивного комплекса. На даний момент йде арміровка, виставлення опалубки. На сьогоднішній день задіяно більше 100 чоловік на будівництво на всій території всього комплексу. Більше 5 одиниць техніки завжди працює. Після завершення фундаменту будівельники займатимуться влаштуванням підвального поверху, а потім з нуля почнеться зведення металевих каркасів будівель. Особливість спортивного комплексу в тому, что у него широкие пролеты, безопорная конструкция. Фундаменты монолитные железобетонные, колонны стальные. Технология всех зданий в этом комплексе – стальной каркас. Навчальний корпус оснастять сучасним обладнанням для навчання, а гуртожиток буде влаштований за останнім словом. Там буде тренажерний та фітнес-зали, медкабінет та пральня. Ми плануємо завершити всі роботи згідно графіку на всіх трьох пускових комплексах будівель одночасно. Нагадаємо, дизайн-проєкт навчального корпусу розроблений нідерландським бюро Маса Ехітекс архітектора Хірукі Мацуури, зірки світової архітектури, що розробляє унікальні проєкти у всьому світі, гармонізує японську стриманість із європейською демократичністю. Пане Олександр, ще відомо, окрім того, що буде основний корпус, студентське містечко ви плануєте там збудувати. Розкажіть, що воно собою буде уявляти, на що розраховувати майбутнім студентам Мединвест Політехніка? Безусловно, сучасний університетський корпус неможливо построїти, тільки построїв головний корпус. Це буде повноцінний, повновесний учебний кампус, в якому буде місце і учебному корпусу 12-етажному на 12 тисяч квадратних метрів. Це також буде общежитие, шестиэтажная, и это будут спортивные площадки, открытые, закрытые. Ну и, конечно, современный парк. И хочу сразу сказать, что парк, который мы строим, он будет доступный абсолютно для всех граждан Мариуполя. То есть в любой момент времени могут посещать наш парк, гулять вместе с детьми, посещать, собственно говоря, и те площадки, которые имеются и в университете. Угу. То в Мариуполе появится еще один парк для проведения дозвілля мариупольцев. Да, безусловно. Цікаво. Ну, что
стосовно таких бюрократичних моментів, чи отримали вже державну ліцензію? Да, несмотря на то, что университет частный, несмотря на то, что государственной доли в собственности нет абсолютно никакой, мы пошли по пути получения государственных лицензий и действия в рамках государственных стандартов. То есть первая процедура – это лицензирование, и на момент выпуска – это процедура аккредитации. Ну, мы говорим о том этапе, который есть сейчас. Это процедура лицензирования. Первый этап, который мы прошли в прошлом году, это лицензирование программ повышения квалификации. Все основные направления, которые есть, существуют и будут развиваться в университете на данном первом этапе, они лицензированы первое у нас по повышению квалификации. В этом году мы пошли по пути лицензирования наших основных видов деятельности, в частности бакалаврата и магистратуры. Мы уже имеем государственную лицензию на 310 мест бакалаврата и 240 мест магистратуры. То есть мы с 1 сентября следующего года будем проводить полновесный набор на бакалаврат и на магистратуру. И будем действовать в рамках тех государственных стандартов, которые оформлены соответствующими государственными лицензиями. А на які спеціальності збираєтесь робити перший набір студентів? Ну, в самом начале вы сказали, что это первый в Украине частный технический университет, частный горно-металлургический университет, поэтому и набор специальностей соответствующий. Это металлургия, это горное дело, материаловедение, компьютерные науки, автоматизация, экология, охрана труда. То есть спектр достаточно широкий. Угу. Мне иногда задают вопрос, а скажите, пожалуйста, это будет вуз только для мальчиков, только для мужчин? Абсолютно нет, потому что есть специальности, которые девчатам тоже доступны. Это такие, как экология, охрана труда, материаловедение – и ряд других, в которых могут тоже найти применение не только парни, но и девушки. Угу. Ще стосовно штату викладачів нового університету, чи сформований він вже і хто будуть ці люди? Я думаю, что если вы зададите такой вопрос даже университету, который имеет 80, 100 и более лет, конечно, штат университетский всегда он формируется, всегда дополняется, каким-то образом происходит ротация. Я могу сказать, что костяк преподавательского состава у нас в университете сформирован. Угу. И Мединвестполитехника готова к старту образовательной деятельности, ведь для того, чтобы пройти процедуру лицензирования, мы должны соответствовать всем стандартам и кадрам, и освітньо-професійним програмам, і вопросам, зв'язаним з учебно-матеріальною базою. Всім цим критеріям ми відповідаємо, отримали ліцензії. І, звісно ж, можу сміло сказати, що той професорсько-преподавательський состав, який у нас сформований зараз, він і по кількісному, і по якісному, найголовнішим параметрам, відповідає всім требованням і відповідає, головне, нашим очікуванням від того, що це буде університет не вчорашнього дня, а університет майбутнього. Тому в питаннях формування коллектива, вопроса формирования профессорско-преподавательского состава, мы достигли определенных достижений. Я думаю, что абсолютно уверен в том, что с 1 сентября мы готовы к старту образовательной деятельности. Ну, ось враховуючи те, що ви заявлені як перший недержавний технічний університет, гірнично-металургійний, так? Чи буде якась особлива підготовка для педагогів, в тому сенсі підвищення кваліфікації і навчання на діючих виробництвах металургійних підприємств? Таку можливість ви надаєте своїм педагогам? Так, звісно. Головний вопрос, от те, що ви сказали в отношении програм повищення кваліфікації, вони, безусловно, существують. И будут существовать для наших педагогов, которые будут принимать участие в образовательной деятельности. Но еще очень важный момент, то, что все они будут вовлечены и в деятельность, например, по операционным улучшениям Мединвеста, в деятельность, связанную с совершенствованием производственных процессов. То есть это будет способствовать тому, что каждый преподаватель будет иметь информацию о сегодняшнем и завтрашнем дне производственных предприятий, и, соответственно, обладая подобной информацией и возможной корректировки лекционных и практических занятий. Это с одной стороны, но с другой стороны очень важен вопрос технологий, образовательных технологий. И вот построение нового здания позволит нам применять самые современные образовательные технологии, на основе интерактивного общения со студентами и на основе, в том числе, сочетания онлайновых и офлайновых методик обучения. Угу. Ну, ось зараз на світовому рівні ми бачимо, що вся металургійна промисловість йде до карбонізації, до декарбонізації. Скажіть, будь ласка, ось в цьому задіяти треба роботу зі штучним інтелектом, роботу з робототехнікою. Чи навчатимете ви цьому студентів Мединвестполітехніки? Безусловно, учитывая то, что
Metinvest Holding, программа «Зеленая металлургия» является одним из стратегических приоритетов развития. Соответственно, и университет Metinvest Политехника не может стоять в стороне по многим направлениям. Но, во-первых, то, что вы совершенно верно сказали, это определенное перестроение, переконструирование образовательной деятельности, введение новых учебных программ и внесение изменений уже существующей программы. Да, в контексте автоматизации, в контексте роботизации, применения новых компьютерных систем и программ. Это с одной стороны. А с другой стороны, сам университет Metinvest Политехника, его ученые уже сейчас принимают участие в этих программах совместно с зарубежными партнерами K1 Metal и, например, Фрайбургский университет в этом принимает участие. То есть мы являемся одним из партнеров, одним из участников научных исследований в этой сфере, как в области фундаментальной, так и прикладной науки. Угу. Ось, окрім цього, з ким ще Metinvest Політехніка тісно співпрацює для того, щоб покращувати рівень і студентів, рівень і викладачів? Можливо, вони матимуть можливість їздити за кордон, якось додатково проходити якусь практику, щось подібне? Безусловно, у нас є вже на даний момент времени много партнерів, множество партнерів. З одної сторони, це партнери в образовательній сфері. Такі, як, наприклад, КПІ. Всі ми бачили цю процедуру підписання тройственного договору між Metinvest Холдингом, КПІ і Metinvest Політехнікою по всім основним направленням як образовательної, так і научної діяльності. Це ряд інших університетів України, в тому числі університети Маріуполя, наприклад, МГУ. Також підписані договори і меморандуми з крупнішими производственними корпораціями, такими як Siemens, Vestas, Schneider, що дозволить нам получать самое современное лабораторное оборудование. Ну и, соответственно, наши преподаватели смогут проходить в рамках этих фирм, в рамках их программ повышение своих квалификационных возможностей. И в том числе, например, такие компьютерные гиганты, как Microsoft, строят нашу компьютерную инфраструктуру для того, чтобы вся наша образовательная деятельность строилась именно на вот этих современных программных продуктах. Ну и, конечно же, вот эти зарубежные партнеры, которых я только что сказал, это старт нашего международного сотрудничества. И в рамках зеленой металлургии это вот одно направление. И второе направление то, что университет уже сейчас занят поиском и достаточно успешно занят поиском. Я пока не буду открывать тех имен, которые будут принимать участие в образовательной деятельности, но поверьте, они уже есть. И с 1 сентября мы будем включать в образовательную деятельность и зарубежных профессоров университетов Европы. Дуже цікаво, інтригуюче. Ну і скажіть, чим сьогодні безпосередньо займається колектив, який створений вами для роботи в Metinvest Політехніці? Знаете, я могу сказать, тут два направления. С одной стороны, это предстартовая подготовка к запуску бакалаврских и магистерских программ. То есть мы продолжаем их совершенствовать, потому что программы должны, как вы совершенно верно сказали, соответствовать требованиям не только сегодняшнего, а завтрашнего дня. Это с одной стороны. А с другой стороны, мы продолжаем вести программы повышения квалификации по тем важнейшим направлениям, которые, собственно говоря, дают нам наш заказчик. Направления, связанные с металлургией, направления, связанные с охраной труда, с экологией, с развитием горного дела. И здесь несколько направлений. С одной стороны, эти стандартные курсы в рамках, допустим, 180-часовых лицензионных программ, а с другой стороны, краткосрочные курсы, например, по охране труда. Учитывая, что для компании Metinvest вопросы, связанные с охраной труда, с созданием нормальных условий работы, являются приоритетными. Поэтому и в рамках нашей политехники эти курсы мы проводим. Это большой достаточно объем. Более 20 тысяч человек пройдут краткосрочные курсы по вопросам, связанным с охраной труда. Пане Олександре, дякую вам, що сьогодні завітали до нашої студії. Нагадаю нашим телеглядачам, щоб обговорювали ми те, що незабаром в нас з'явиться перший недержавний гірнично-металургійний університет Metinvest Політехніка. Будемо спостерігати за тим, як він буде будувати, з'являтися на нашому місті. Ректор першого недержавного гірнично-металургійного університету Metinvest Політехніка Олександр Поважний був гостем нашої програми сьогодні. З вами, шановні телеглядачі, я прощаюсь до п'ятниці. Бережіть один одного. Вже незабаром побачимось. На все добре. We'll be right back.